E kore e warewaretia te wairua tauā o te 28 me ōna wikitōriatanga. Nā te kaha whakataetaehia o te karahipi Ngārimu VC e te tini o ngā tauira Māori huri noa. I te rohe o Mātaatua, i mau ake i a Hinerangi Goodman ngā tauira tokorua i whai tohu ki taua tuhinga whakataetae. I te tuatahi he kōrero mō te hunga i ngaro, ehara i te mea ko te hunga mate, engari kē, ko te hunga i ngaro, i mauhere rānei. Ko Eruera Bidois o Ngāti Rangiwewehi Te Arawa. E kore he wikitōria nui atu, i whai tohu tuarua ai ia mō āna tuhinga kōrero e hāngai ana ki te 28. Ko tētahi o ngā tauira i whakamahi e au ko Tāne Manahi, ara koia hoki tētahi o ōku tupuna, nō nehe i te taha o Ngāti Whakaue. Nō te kura o Te Kōutu i whiwhi ai Eruera i te tohu tuarua mō ngā whakataetae tuakana. Hei tāna e kore he hōnore nui atu i tēnei. Kia rua wiki ki te tahi marama te roa e tuhi ana i tēnei i te kura, me te mahi hoki ētahi mahi ētisa i te kainga. Arā, ka haere whānui ai a Eru Bidois ki ngā whenua o tāwāhi ki Mehiko. I reira ka ako ai ia i te reo Pāniora mō ngā marama e toru. Mō Maia Cook o Tūhoe, mai te kura tuatahi o Tāneatua, i whai tohu tuatahi a ia ki te tuhinga roa mō ngā taina, me tōna wairua he whakahōnore nui i tōna ake koroua. I tino ohorere tōku ngākau i te wā e i karanga ana tōku tumuaki i toa, ā, ko ahau i toa i te Ngārimu VC Essay Competition. Ko Wikitōria tēnei kura i roto i ngā tau e ono, ā, i te wāhana tuatahi mō te tuhinga roa o Ngārimu VC. He whakataetae i te reo me ōna tikanga, ā te tau e tū mai nei, ka whakahaerehia anō ai. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.